Nee, ich bin also seit 40 Jahren, über 40 Jahren in Deutschland. Festival, Freunde zu Aber wir reisen, also wir reisen viel mit Reisen. Hast du hier rumgefummelt? Nö, nicht wirklich. Ich hab mal was mit Aber danke. Wir kennen uns übrigens auch aus Washington. Ich war da bei der ARD 2004 bis 2010. Okay. Ja. Da war ich schon fest beim ZDF. Lequel c'est? Il y a quatre hélicoptères. C'est ça peut-être? Ah, il y a deux gros. Moi j'ai vu le deuxième. Hein. Okay, right? Great fight yesterday. Il y a un cortège qui arrive, il serait mieux de prendre le passage piéton. Il y a un passage piéton? Oui, juste là aussi. Au niveau du poteau là. On est arrivé, non, attends. Est-ce que je peux quitter la cam une d'une minute? jeu la guerre.